Tere tulemast stuudiosse. Meil on täna stuudios kolm väga erilist külalist. Küsimus jalgpallurile. Kui oleksid gei, siis millise mehega saab jõuluksid? See on ju jalgpalli saade. Mis küsimus oli? Kura! Okei. Okay. Sina käsmine ilmselt mingi retsi tõist. Sama küsimus. Oota, sa pead minna mingiks pedeks või? Mis on vega? Narkohune maha mees! Mäled tees! Kes on jumal, kui ma sattunud? Sina narkomaan. Sulle sama küsimus. Maavärgid olid aine. Puud lamasid vaata kuradi. Maa seal. Jah, sellest aitab. Uus küsimus. Kui sa oleksid puu? Mis puu sa oleksid? Mis küsimus? Ma olen jalgpalli saamaks tammud. See on väga tore. Sama küsimus narkarile. Oota, miks sa minu vahel? Miks sa minu vahel? Miks sa minu vahel? Narkomaan, palun vastake küsimusele. Tõtsin garaasi sisse. Nii. Siis kuradi läksin sinna, võtsin vada. Hea vastus, mulle meeldis. Uus küsimus. Kui sa oleksid mees, siis mis su nimi oleks? Jalgpallur. See on hea küsimus. Paneb mõtlema. Kas te kavatsete sellele vastata ka? Ikka jah. Ja teie vastus oleks? Sõber. See on ju jalka saade. Mis küsimus on siin? Sama küsimus retside vistile. Mina põhimõtteliselt. Ma tahan alles kivi praegu. See roune maha! Ja sa läheb võrult. Kordi no. Uus küsimus narkarile. Mis putukaid sa praegu hea meelga püüaksid? Mille mees vasta? Noh, konna ja... Liblika. Liblikas! Sellised tuleb. Kui sa oleksid auto, siis miks sa oleksid auto? Jalgpallur. Mida? Aga suur aitäh, oli tore. Oli tore. Liblikas! Aitäh. Vaata, sulle nagu ei meeldi midagi. Tule! Mida? Jõus! Jah, kiiret samm! Jõus! Mida sa tahad?